lorz ziex zuangx oc, hiaangx ei naaic cien oc. Daaih dorh ziex zuangx oc, hiaangx ei naaic cien oc. Mbeu naaic njiec oc. Daaih naaic houc oc. Doic yiem ziouv naaic oc, mbiouh. Ei, naaic mbiouh. Ei, oc, juangc oc. Ei, doic yiem ziouv kuv oc, ganh. Ei, naaic diex mouz mbuo. Zingh camv oc. Laengz zingh oc, nduov. Laengz zingh camv jiex ih hnoi yiem naaiv nduov duqv buangh doic, yiem naaiv nyanc jin nyanc nduov lomc zaangc nyei nduov hnaangx, yiem naaiv buangh doic, hlo-hlo faix-faix, duqv buatc laanh jangx laanh nduov. Domh nzoih duqv buatc, yietc nzunc liuz, juangc jienv naaiv nyanc hnaangx, dorngx liuz nduov, ziex cin ziex waanc nyei nduov ziangh hoc cingx daaih duqv buangh doic. Yie mbuo nyanc beuv faanx faanv nyei nzuonx, wuov dauh gorx baac nzung liouh mbuo yaac mv haih dau, mv hiuv duqv loh. Deix muoz-doic zungv daaih caux yie mbuo nyanc. Mbuo hopv buangh doic hnamv doic diuv oc. Daaih loh. Hnamv doic diuv daaih maanc nzuonx. Da'gaengh, da'gaengh, mbuo yietc zungv hnamv, hopv hnamv doic diuv liuz daaih maanc nzuonx. Mbuo taux, aengx ga'dox dox bun mbuo bun nzoih mingh hopv hnamv doic diuv nzunc. Da'gaengh nzuonx yietc dauh hopv deix, dauh hopv deix daaih. Mbuo maaih lorz baengh maah. Maaih niaa, jauv yiem ndau. Jauv faix wuov maaih yiem naaiv doz daaih hopv hnamv doic diuv aac. Mangc gaax, mbuo muoz-doic aac, muonh haic oc. Yie mbuo nyanc ziangx gaax jiez sin nzengc daaih nzuonx loh nor. Mbuo hopv deix diuv oc. Dongh wuov gaengh nzuonx wuov deix yiem njiec wuov. Liouc jienv bun yie mbuo. Daaih yie zuqc mingh ganh lorz lorz dorngx yiem mv gaax aqv. Gaax la'nyaanh nyei jienv. Dongh nor kiv ziouv daaih ninh nyei nyouz aac. Mbuo nzuonx nor loh, muoz-doic mangc gaax naaiv hengx nzoih donv nzengc. Se douh mv douh nyei, mangc gaax nda'naaiv muonh mbuo muoz-doic tengx mbuo zuqc dingh hnoi zuqc daaih nziaauc. Yie mbuo korv laav gorx naaiv oc. Korv laav gorx naaiv, yie mbuo mingh ndaangc oc. Ninh mbuo mv deix muoz-doic ga'sie hnamv doic gau, caux jienv yie mbuo daaih nziaauc mangc gaax naaiv maah, zoux duqv muonh gau. Wuov, njiec aax jiex mbienh yaac hoz nor ninh mbuo. Mangc gaax naaiv gaeng nyei gaeng, ga'naaiv nyiex nyiex jui. Mangc gaax nyei cing-jaa daaih gorngv duqv kuaaiv ziqc hopv jienv mi'aqv loh. Mangc gaax, yie mbuo aengx daaih nqaang nzuonx taux naaiv daaih loh. Cingx sapv yiem ndau wuov. Mangc gaax, yie mbuo nyanc liuz yie mbuo nzuonx ndaangc loh, m'jangc dorn deix nzuonx. Geh mbuo bieqc nor luv yie ndorpc lorqc lorqc nyei, mv duqv ziux hnangv geh zangx nor se gaax. Geh se mbuo deix muoz-doic aqv, mangc gaax zorng nzoih mienh caux jienv mbuo mingh jiex lomc. Mbuo deix baaix deix nzung gaax fai maah, ndongc naaiv kuh ndaix yaauc, ndaix yaauc baaix deix nzung gaax fai maah mbuo. Juov, ndongc naaiv yaauc gaax baaix deix nzung aqv. Nyutc siang-siang nyei naaiv gaamv baaux. Nqox oc. Mi'aqv. Nyutc ziux jienv ndau siang-siang nyei yaauc dingc nyei ga'naaiv. O, yiem norm dorngx baaux faaux ga'deix yaauc suqv yaauc dingc. Naaiv gauh baaux loh. Duqv naaic. Liuz nzuonx loh, bun doic aqv. Dauh liuz zoux oc aqv. Haiz naaiv zuqc nor. Dauh liuz zoux oc aqv. Naaiv zuqc nor. Nyutc naaiv oc dauh. Haiz lorz naaiv fai oc. Zeiz. Mengh naaiv nyatv oc. Nzuonx naaiv ciex naaiv oc. Haiz nyanc naaiv leiz win yaac oc aqv naaiv. Haiz naaiv buangh oc. Fai oc. Nyutc zeiv taux loh. Beiv naaiv naanc duqv oc aqv. Naaiv liuz oc. Zuqc oc. Mienh zingh oc. Mv jatv oc. Ndiangx naaiv oc, faah maah. Hei, za'ceuv naaiv wuonx oc, zoux houv zoih naaiv yaamh oc. Hei, sienx oc. Cuotv loh. Hei, muonh naaiv faam bouc maiv zingh oc, yaac daaih. Hei, naaiv liuz. Hei, faah oc, cuotv loh. faam bouc maiv zoih oc, zingh oc, daaih haiz naaic liuz. Zoih naaic lorz oc, hei, zeiz naaic liemh oc, zoux hei, zingh naaic faang oc, hei, hiuv oc, cuotv loh, hei, muonc naaic faam bouc maiv zingh oc, daaih hei, naaic liuz. Faah, houv, sen oc, hei, liemh maah juov ndiev noic oc, faanx hei, naaic liuz. Zingh oc. Yangh jauv zunv ziangx, faaux dorngx. O, hopv camv daic hopv li gorngv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv-camv nyei. O, ih hnoi yie mbuo mingh ndiangx, za'ndeic nzuonx ndau, ndaam jienv ndiangx aqv. Nzuonx loh. Mbuo wuov mienh gox mienh buatc jangx taux loz-hnoi yie naaiv deic-bung zoux liangx zoux ndeic, mba'hnoi sai-gorng ndaam jienv wuov dungz miev nzuonx, ndaam jienv zaangh nzuonx. Yie mbuo ih zanc naaiv yie mbuo mingh wuov jiex wuov nyanc hnaangx, yie nyuoz ndoqc dauh. Ih zanc yie mbuo nzuonx loh. Maaih nzung mv baac gorngv gau naanc zingh za'naaic naaic mv jangx baaux nzung aqv, taux laangz aqv. Liuz baaux daaih nduov fu'jueiv jatv. Liuz ih hnoi yie mbuo buangh doic nziaauc nyei ziangh hoc se njiec nzengc mba'naaiv. Nduov nqa'haav hingv mbuo muoz-doic haaix dauh yiem Meiv Guoqv deic-bung jangx taux loz-hnoi mbuo bun doic nyei ziangh hoc se nduov lauh lauh nzuonx naaiv daaih nziaauc deix. Naaiv nduov Mungv Sing deic-bung nyei muoz-doic dauh dauh hnamv mbuo nyei mangc gaax yie mbuo nzuonx daaih maaih gong ninh mbuo yaac zuqc guangc jienv, nduov zuqv jienv lui-houx caux yie mbuo nziaauc. Ga'sie yie mbuo nziaauc duqv laangh deix maaih 10 hnoi loh. วันที่ 9 daaih nziaauc taux 18 aqv, njang hnoi 19. Njang hnoi 20, ih hnoi 19. O, mv jangx mangc mong. Nduov, njang hnoi 20 naaiv yie mbuo bun doic aqv. Nduov, mv dauh nyei nduov feix muoc, mv dauh nyei domh miangh. Mv daaih ei nyei mienh doic heuc zuqc nziex oc. Jiex daaih taux nduov liuz muoc, taux nduov juov. Jiex daaih mba'hnoi muoqv nzengc, ih zanc yiem mungv sin deic-bung, yie mbuo guon gaengh. Zuov jienv buangh, zuov jienv mangc, zuov jienv ndau wuov nyei zipv. Gongx hiaang yietc kuaaiv tuv, gongx zaaix yietc jaa yinh. Mv baac mbuo mv gongx hiaang mv gongx zaaix, mbuo daaih yietc jaa yinh lorqc. Guon gaengh daaih yietc biauv mienh aqv. Zuqc biaux deic-bung daaih yietc dauh, yie yietc bung sic kuaaiv. Nzuonx nyei oc. Yie mbuo naaiv i hmuangv naaiv saa deic-bung henv haic. Zanc yaac hnangv ndiev longc saan wuov deix muoz-doic gorngv, mbuo naaic, gorngv, mbuo naaic ih hnoi ih hnoi mbuo i hmuangv ih hnoi ih hnoi taux naaiv daaih, dongh yie mbuo muoz-doic deix yie mbuo hnamv gorx, mv baac ziex la'lauh nor mv duqv nzuonx, mv buatc nzuonx. Ninh gorngv, aa, naaic mv nangc hnamv mbuo saah, hnamv mbuo nor nzuonx nyei. Yie mbuo nduov, zouv jorm nyanc nor hnangv dieh mbu'ndoz yie muonz. Mv zouv maaih caeng yaac zouv yaac naaiv, mv caeng naaiv buo qongx. Qongx maaih huaa ziau, biaac qongx, maaih qongx maaih nyungc. Yie mbuo njang hnoi leih doic loh, yie mbuo njang hnoi bun mbuo doic zouv ga'naaiv nyanc. Nyanc pasta naaic, mingh tangx pasta. Mv dauh mbuo camv mbuo nyanc, mv dauh lo, yie cingx jaa mbuo naaiv, yie cingx jaa mbuo hmuangv doic, ga'sie hmuangv ninh dorn caux ninh nyaam, ninh dorn ninh nyaam cingx jaa muangx mbuo yie hmuangv cingx jaa muangx. Mv dauh San Nauz, San Nauz. Zouv lai nyanc nor, se zouv lai nyanc kuv dingc aqv. Zouv lai jorm. Zouv jorm nyanc haaix dieh mbu'ndongx. Dingc loh. Zouv jorm nyanc haaix dieh mbu'ndongx. Yaac duqv i muonz loh. Yaac duqv i muonz daaih lai jorm mi'aqv. Nor meih jaax-kaeqv gorngv zouv jorm nyanc haaix dieh mbu'ndongx aqv. Zouv jorm nyanc haaix dieh mbu'ndongx. Mv dauh wuov nyaam, mv dauh wuov San Nauz, Mei Linh, mv dauh San Liangh. Mv dauh San Liangh, San Liangh. Yie mbuo mv haih buatc lorqc, da'faanh haiz nyei waac. Mbuo mv baac mv bouh la'biauh la'wai, bouh la'wai maah gengh. Naaiv dauh, dauh, naaiv dauh, dauh. Alo, naaiv dauh biux gorngv oc. Dieh la'hov haic gaax, ninh yaac baac mengh hnangv. Deix meih nyanc beuv naaic. Aengx nyanc deix maah. Aengx nyanc deix naaiv. Nyanc oix zuqc jauv daaih mbuo guoqv jauv bun aqv. Aengx nyanc deix maah. Aav, lorz buatc loh, dauh bun nyei naaiv. Wuov. Mbuo gorngv hiuv haic nyei ga'nyiec laangh nyei nor. O, dong ba'hauc nyei jaa-duang aqv. Ga'naaiv nor, ndiev maengx doqc jiex baeqc miuh. Zanc mv douc mienh yiem ninh nyei laangz. Dingc zungv mienh. Dorngx dauh nor mv baac wuic duqv go nyei oc. Ziex deix fangx daaih bun mbuo mangc ganh nyei. Naaiv la'saan aac, taux naaiv daaih, ziux mingh youz biauv daaih yiem yietc. Mbuo ndiev naaiv, lamh deix mangc taux 600 lengh cin mv baac mangc duqv naaiv. Dongh daaih kuh yiem dingc aqv, biaa horngc bueix. Mv bung zoux daaih nzueic, cuotv ndiev. Maaih biei muoz dorn, biei muoz sieqv. Yiem ziangx hungh hienh giex maengx oc. Muoz dauh mangc gaax naaiv, bungx dorngv nyei, bungx hungh dauh. Naaiv kuh yiem nyei, yiem norm dorngx. Gaax naaiv mienh laangh horngc, naaiv congx. Gaax ninh biauv gu'nyuoz ga'nyiec, tiux daaih bun mbuo muoz-doic, mbuo haih daaih deix nor mv gorngv lorqc, maiv haih daaih deix. Hungh hieh nyei naaiv bung. Norm สนาม yaac nyei. O. Ziux ninh biauv, gu'nyuoz mangc gaax, maaih buo horngc, mv bung mangc gaax. Yietc dauh ih horngc naaiv, ih horngc naaiv, buo horngc ndiev. Gu'nyuoz ceiling, mv bung ih horngc. Ninh gorngv mv bung aqv, mv gaengh maaih mienh bueix naaiv ninh mbuo zoux ziangx. Ninh gorngv yie bueix, daaih duqv zoqc, yie mv bueix. Yie zingh deix. Mv naaiv hov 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 yie, bangc mingh fuqv yie bueix liuz naaiv, hnangv duqv norm ndongc naaiv nzengc aqv. Yie daaih ziux ninh, yie naaiv deix hnoi yie zoux duqv norm ndongc naaiv maaih hnangv nzueic liuz nor hiuv nqaai duqv nzueic mingh fuqv. Bueix deix mbuo naaiv bun deix fuqv-loc mbuo deix. Gox daaih daaih zorqv douz nzuonx nzengc. O, taux naaiv Mangc gaax njaaux faan longx gorx. Se meih zoux nyaah ndortv njiec njangx ndiev mienh gaax naaic. Ndaaih ndaaih hepc biei nyuoz. Mbiaangc mangc gaax. Mbaih zunv deix. Gaax yie mbuo mv baac mv duqv. Gaax yie mbuo mv baac ih hnoi da'naaiv aamx fangx. Jorm gengh hluqv duqv jai ndutv nyei mangc gaax. O, ih hnoi daaih mangc wuom-jorm. Mangc gaax, yietv zepc jiex mienh nduov, zungv nduov zorqv cuotv daaih ndutv nzengc oc. Mangc gaax. Hnyangx nor ziemx ziangx naaiv. Dorh biei norm jai wuov mangc gaax. Biei norm jai nor cuotv nzengc. Se jorm jiex naaiv se. Naaiv wuom doh gorx zinh ndaangc longc, zinh ndaangc nor corc jangv aqv. Wuov, wuov maengx hlauv-bom wuov nor, hlauv-bom wuov nor wuov yaauc jiex gaax nui nui oc, norm naaic se mv hec jorm aqv. Mv deix maaih norm nor nor, maiv doic muiv dongh norm gaax. Nor hlopv nyei nor. Mbueiz mv mbueiz oc. Maiv janx daaih fioux aqv. Fioux duqv daaih nor se mienh daaih naaiv mangc. Gaax nduov, qiex maengx, haaix linh lomc longx gau yie maengx. Hnangv maaih deix maaih hieh dungz ndongc haaix camv yaac mv hiuv gaax hnangv maaih deix mbaiv. Duqv liuz naaiv mbuo dorh jiu maaih wuom nzengc wuov nzaaux. Nqa'haav yie mbuo dorh mbiauz, maaih mbiauz, hnyangx mbiauz hnangv, 3 เดือน. Mueiz yie jaa yie yaac naaiv maengx bung jiex mv baac mangc gaax, ziqv hungh ndopv. Mbiauz hnangv mbuo naaic mv maaih ga'naaiv ziqv naaic wuov. Mbuo mangc gaax la'mbie maaih hopv nquin loh ih hnoi. Mbuo yie biauv hopv nquin, maaih hopv nquin njang hnoi. Mv baac ih hnoi mbuo daaih deix naaiv zuqc, naaiv wuom jorm haic, zouv dauh njiec mingh ziemx jienv naaiv ndoqv. Mbuo paaix, paaix njiec biauv nyanc loh mbuo. Maiv paaix. Yie zuqc ziux daaih. Ziux daaih lauh mv buatc jiex. Nzaangc fim. Buov nzaangc fim aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv naaic, mv bung mbong naaiv meih loh. Ndau fih hnangv nor gaeqv duqv nor. O, daaih taux wuonh jorm ndoqv naaiv ziouc ga'loz maaic jienv jei naaic hauv mbuo paaix ndaauv deix daaih daav daaux mbung haih ziqv daaux buo haih ziqv nyei yaac. Yie paaix dauh fu'juv mbietc, dauh sux nyaam nzangv nor maaih zoux ziangx liuz. Naaiv cim maaih jauv. Mangc gaax sux nyaam gaatv mbuo taux m'coqv. Mbuo ndiev, nduov Meiv Guoqv nyanc nduov turkey, yie mbuo naaiv nyanc chicken nor, mangc gaax yie mbuo ih hnoi Thanksgiving oc. Yie mbuo naaiv nyanc jai-zaangc hnoi, yie mbuo nyanc nduov jai, yie mbuo mv zeiz nyanc jai-zaangc. Yie mbuo ih hnoi naaiv mv baac Janx-Lauv deic-bung mv baac Thanksgiving oc, mangc gaax oc. Naaiv Janx-Lauv deic-bung aqv, nduov. Haaix dauh yaac, hnoi Janx-Lauv mborqv duqv yaac mv nyanc haaix nyungc. Mbuo ih zanc mbuo yaac mv nyanc haaix nyungc. Ziqv jei. Yietv jei, ziqv jei. Mangc gaax sux nyaam zuqc jienv laangc fenv ziangh bun nyei ndau wuov mbuo muoz-doic. Naaiv mv zeiz kiangh naaiv, naaiv dangh zuqc zorqv nzaeng daaih gaatv faix dien hnangv. Gaatv faix daaih dorx daaih cai buoz jienv duqv naaiv sux nyaam aqv. Mv deix ga'naaiv, mbuo nyanc biouv fungc hnangv. La'bieiv, yie mbuo kuaai daaih, kuaai la'bieiv hopv loh. Mingh congx ga'nyei zaux jorm ga'haaix yaac. Mv deix baan ninh naaiv. Naaiv mienh nyei mbiauz fai janx nyei mbiauz aac? Maaiz daaih haah mv hiuv lorqc. Mienh nyei mbiauz fai janx nyei mbiauz mv hiuv. Mangc gaax yie mbuo ziqv jienv ga'naaiv buov norm ziqc dorngc, buov ninh ziqc dorngc buov ndaangh-fim mangc gaax. Wuov deix haaix dauh bun aqv, faam hnyouv. Dorh bun ndaangh-fim bun ziqc dorngc aqv. Bun ziqc dorngc naaiv jiex wuov meix muangx nquenc cingx jaax nziex wuov. Naamh sun nyei nor mv deix naaiv yie mbuo ndiev maaih maaiz douz mbuo nyanc maiv daaih buov gaax. Ih jaax maaih naaiv douz congx jienv bung ndau gaax buov ziqc dorngc nyanc naaiv. Mangc gaax jei baav baav, fih dungx ndopv hnangv. Buov norm ziqc dorngc naaiv, yie mbuo buov ziqc dorngc baeqv oc, naaiv muangx nquenc cingx jaax muangx bun daaih ndaangh-fim, ndaangh-fim yie mbuo maaiz daaih. Ndaangh-fim maaiz ndaangh-fim im jaax oix. Mbuo jauv yaauc nyei, ninh mbuo haaix dauh nqemh aengx daaih nqa'haav daaih nor mbuo. Jauv yaauc daaih oc, mbuo nqa'haav nzuonx mangc daaih mangc oc. Jauv yaauc daaih. Mangc gaax ceix weiv mbuo daaih jiex mbuo daaih. Mv dauh ceix cong weiv. Ninh mbuo i muoz i hmuangv oc, ceix cong buov gorx ndaangh-fim buov gorx ninh ziqc dorngc. Gaax la'sux. Norm wuonh jorm bungx lorqc nor. Mv dauh naaiv lai youz heuc haaix nyungc? Meih mbuo heuc haaix nyungc? Zioux eix hinv. Zioux eix hinv. Mv dauh la'baac oc, zioux baac jien. Mv dauh zioux yunh gueix, zioux yunh gueix gorx. Mv dauh wuov, a'naaiv, naaiv hnyouv la'kuqv meih mbuox. Naaiv wangc, naaiv wangc. Mv dauh a'naaiv zoih, mangc mv buatc ninh hmien oc, ninh ndongx jienv muoc. Mv dauh naaiv nyaam oc, mv dauh naaiv wangc nyaam. Dauh naaiv wangc nyaam. Mv dauh yie mbuo naaiv zoih nyaam oc, ninh mbuo ih daaih naaiv mv dauh. Ningv gaax naaic, meih nyei fun naaiv. Zoih wangc oc. Yie mbuo daaih naaiv nduov wuom-jorm oc, ndiev maaih wuom-jorm mbungx mbiorqc nyei, mingh congx ga'nyei zaux nzengc siqv. Mv dauh nyaam. O, mv dauh ceix jaax-fun. Daaih nziaaux, mbuo jorm ndoqv naaiv, daaih nziaaux, mienh mbuo doic buatc liuz. Ninh mbuo niouv luv jiex duqv gauh ndoqv, yie mbuo daaih nduov wuov caux se mv gaengh. Mv dauh nduov wuov lai nziex. Naaiv se nyaam nziex, lai nziex. Mangc gaax nyei ceix jaax nor buov nduov m'zing dorngx la'haaix. Mangc gaax a'cengx ziouc ninh buov ziangx nduov ndaangc-fim nyei daaih maeqv loh. A'cengx cong naaiv buov, a'cengx cong buov ziangx ndaangc-fim ninh ziouc jienv naaiv maeqv loh. Mangc gaax mbuo naaiv ov gaengh zuqc mbuo nyanc daaih. Yietc dauh nduov nyanc jauv-nyiemz. Naaiv yietc dauh gorngv aqv. Yie mbuo daaih taux wuom jorm ndoqv daaih gau yaac mv wuom jorm ndoqv yaac mv jorm oc, mv maaih dorngx nzueic haaix nzueic aqv. Mv hnangv zanc nduov ziux post daaih wuov, ndoqc guaatv nzengc. Ninh mbuo hov la'mbie hnangv. Jienv mbaeqc ngongh yie, ngongh yie zorc jienv wuom jorm zoux faaux ndau dongh zuqc buotv wuov. Norqc jai wuov taux maengx buonv daaih. Taux mbaeqc caa daaih nor, norqc jai naaic caa. Mbuo mangc gaax, mbuo se hopv duqv korv-lienh korv-lienh, nyanc lov ndie. Ziux deix qiex maengx gemh bun mangc naaiv yiem domh gemh maengx ndiev duqv ziux wuov yangh pa'laa wuov, yiem ndau. Bun maaih yangh pa'laa. Wuov ngaanc bung maaih. Ninh mbuo nyanc lov ndie fungx la'bie hnangv, ga'sie korv-lienh dingc ga'naaiv. Mbuo mangc gaax, hnangv maengx ziux maengx loc maaih hungh hec nyei nzengc. Daau yaac maaih gaax. Se lauh yaac mv buatc hnangv yie mbuo ndiev America la'hnoi gengh niouv luv m'buonv, gengh kungx buonv nor. Ndorm naaic, mv zuqc, mv zuqc daau aqv naaiv, zuqc daau faanh faanx nyei naaiv naaiv. Yie mbuo nyorng naaic taux. Nyorng naaic taux mv zuqc daau naaiv ga'sie nzueic gau, zaqv daaih yaac mangc naaic buatc benx. Gorngv mingh haaix dauh buatc nungx norngx nor mv maaih. Zinh ndaangc mv buoqv dorngx naaiv nduoh dorngx mienh taux lorqc. Hnangv naaic deix haaix linh nyanc bei, haaix nyungc nyanc bei, ga'wuov yaauc gau. Kuh mangc nyei, mbuo gengh faaux qiex maengx pai deix daau daaih naaiv kuv haic lorqc. Qiex maengx hnangv mv baac maaih ndiev wuov ndeic nyei naaiv. Maaih nzong ndeic qiex maengx lorqc wuov. Ninh naaiv dongh nzong ndeic aqv. Naaiv buatc loh, buatc loh naaiv. Naaiv yietc diuh ndaangc fim zic duqv 100 ndorn. Kuv dingc loh, yie mbuo nyanc ndaangc fim. Naaiv ndaangc fim gengh buov. Jienv nzauh sui kuv daic hnangv. Ninh mbuo mv daaih deix hnangv nor ni. Mbuo deix sieqv dorn mbuo hopv deix mbie ni. Yie nyanc beuv liuz dangh gunv mbuo. Yie peix duqv deix la'feiv nyanc liuz haaix dangh gunv mbuo loh. Niaa, ngiv gaax meih mv nzuonx gaax, yie mbuo caux meih fun mbuo nyanc nzunc haaix, nyanc nzunc naaiv meih yaac mv taux yie mbuo daaih gaax. Mv dauh cengx cong, mv dauh naaiv nduov naaiv wangc nyaam, meih mbuo heuc haaix nyungc? Meih mbuo heuc haaix nyungc? Meih zoih, naaiv wangc nyaam meih zoih. Mv dauh naaiv, meih mangc gaax ninh caux ninh nziex fih hnangv. Mv dauh nduov, zaih wangc. Mv dauh nyei naaiv nyaam heuc haaix nyungc? Meih heuc haaix nyungc? Heuc Meih Ziuv. Sux nyaam aqv, yie mbuo taux nzaav ninh daaih zorqv ninh guaax fun guangc jienv biauv daaih borqc borqc lorz lorz nyei caux jienv mbuo daaih. O, mv zuqc baac yie ziux fim. Mangc gaax, nor ziux dorngc naaiv mbuo ganh maiv nyanc guoqv nyanc naaiv naaiv. Mangc gaax mbiauz. Mangc gaax mbiauz buov nzoih ndau nzengc gaax ziex nyungc jai ziqv nzoih hingh hnyungx hnyangx naaiv gaax. Norqc jai, norqc jai mv baac jieqv. Mv zeiz norqc jai baeqc oc, norqc jai jieqv oc naaiv. Norqc jeiv mv baac maaih orn nyuoz nyei oc. Muoz-doic aac, gaax, gaax daaih lai nziex. Dauh, hopv mbie, hopv mbie ga'deix oc, yietc zungv nor, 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 nor. Dauh. Yie hopv gau ga'sie zungx daaih lamh maaih gu'nguaaz. Yie mbuo daaih naaiv hopv oc, hopv la'bieiv wuom-jorm oc. Mangc gaax. ลูกท้องใหญ่แล้ว ประมาณ 2-3 ปีเกิดแล้ว ลือเนาะ เป็นคนดื้อ ว่าภาษาไง รู้สึกลือ Naaiv yie mbuo nyanc liuz mbuox ninh mbuo, da'naaiv nyanc. Ninh mbuo yietv ziux nor biaux nzengc oc, mv deix fu'jueiv. Ninh hnangv jai nor, yietv koi daaih lomh-lomh nyei biaux nzengc mi'aqv. Liuz, zungv mbuo ziux jienv naaiv ninh mbuo biaux nzengc mi'aqv. Ih zanc daaih taux loh. Ga'sie Korean jiex deix fu'jueiv. Ninh die maa yaac haiz mv bei. Daaih buo dauh bun nyanc gorx liuz, daaih duqv juqv dauh. Biaux nzengc mi'aqv loh. Haa. Mv buatc ninh wuov jaax. Mv baac mv jaax naaiv bieqc luv mienh, bieqc mienh camv gauh. M'gaax, lotv meih wuom oc. M'gaax. Se mangc gaax. O, luv meih wuom jiex daaih loh. Duqv ga'nziex daic, daic duqv daic. O, duqv jiex wuom nzengc daaih loh. Mangc gaax, taux ceix wuov naaiv, mingh mong aqv. Yie naaiv nyanc lorqc aqv. Mangc gaax gorngv mv hopv mv hopv nor, hopv nzengc biaa baengh. Ga'naaiv, hungh sic, hungh sic naaiv, naaiv deic-bung hungh sic. A'jang ninh div ziec daaih ziangh hoc mv daaih mangc. Qi baac ninh i hmuangv naaiv zuov mangc gaax naaiv deic-bung hungh sic nor. 1 กิโล 1 mbaatv. Sin 30 กิโล duqv 30 mbaatv. Ninh naaiv, naaiv se kuangx mbuoqc zaeng. Guanh doz. Ga'naaiv zorqv cuqv i doz jiex naaiv. Ndorm norm kuotv naaiv. Mangc naaiv fei mungz oc. Mbiauz yie ndiev mv maaih haanz naaiv, dauh haanz daaih. Mangc gaax oc, siou gaax duqv yietc dauh mbiauz. Biauv-ziouv yiem naaiv, biauv-ziouv. Biauv-ziouv yiem nimc mbiauz. Daaih borngz norm fai? Maiv guoqv mienh daaih caux naaiv nimc, nimc daaih nimc mbiauz-njang. Mangc gaax, yie mbuo njiec zaqc nduov zorqv mbiauz, fiuv weic gorx horc njiec siouv caa nor mangc gaax. Se ba'naaih wuom njoqc haic mangc mv buatc. Mangc gaax, daaih gaax taux norm dorngx. Yie naaiv la'hauv bom naaiv. Zinh ndaangc biaux deic-bung wuov, naaiv biaux daaih dingh jienv naaiv. Ih zanc mv baac ih hnoi biaux deic-bung. Gaax buov douz. Jaa, maiv jiex mungv sing taux naaiv, taux yie mbuo taux naaiv saau lomc nziaauc. Mv douh dorngx, jienv maengx deix mbiauh ndeic. Ginv la'dorngc ndiev, la'dorngc mingh gorngv ginv nyaah juotv loh mangc gaax. Goix duqv zinh dorngc caux norm nyei niaa. Mv dorh la'sui daaih caux la'dorngc zouv. Yie mbuo ih hnyangx biaux gau taux naaiv daaih, buov jienv caeng. Mangc gaax buov nzauc naaiv zouv nyanc. Mv deix mbiec. Kuv jiex dongh mv deix. Mangc gaax. O, wuov nor gaeqv duqv deix, nor gaeqv deix. Mangc gaax naaiv, muoz-doic aac. Yie mbuo ih hnoi daaih nangh deix ndoqv oc. Mangc gaax, ziqv mbiauz caux nyaah juotv, ziqv jai. Mangc gaax nginv nziex mbuo. Yiem dauh heuc haaix nyungc nor meih, Betv. Mv dauh Betv Jien oc, caux jienv mbuo daaih mangc gaax naaiv. Mangc gaax mv cai zouv zoih nzengc, ceix duqv nzunc laaix yaac gorngv. Mangc gaax naaiv mbuo, zinh dorngc dau jiu mbiec. Zouv zoih nzengc. Mv dauh Faam Ciang. Mv dauh Naaic Ciang, mv dauh ninh heuc hnyouv cingx jaax. Cingx jaax nziex. O, Naaic Buv nor, naaiv yie mbuo Naaic zoih nyei gux oc. Yie caux an gaeqv nzengc oc naaiv. Maaih dau, maaih dau, maaih nzuonx maaih nzeix. Caux wuov gaeqv an oc mangc gaax naaiv. Mangc gaax, wuov, faam daaih jienv mbiec daaih, daaih caux jiex zouv daaih nyanc kuv hoc, muoz-doic mbuo haih buatc liuz. Mbuo buatc liuz nor mbuo zuqc daaih oc. Mangc gaax wuov, zorqv mbiec caux jienv wuov oc, zorqv mbiauz caux jienv wuov, nyanc jienv beu jienv oc, mangc gaax. Yie ziqv jienv hnyouv hnyouv hnyangx ndo, mbiauz nyei mbiauz ba'ndoqv ba'ndoqv. Mangc gaax, daaih jiex caux mv deix mbiec zouv, nyaah juotv caux mv nzormc mbiauz oc. Naaiv zinh jaa yie maaih cengx cong mbuo cengx weiv mbuo nyei nduov. Njang zorqv daaih mangc gaax naaiv mbiec caux nyaah juotv loh, naaiv mbuo mangc maah. Naaiv mbiec caux nyaah juotv zouv mv deix kuv dingc. Mbuo muoz-doic aac, daaih oc, daaih ziepc mienh naaiv, ziepc mienh zaah wuom nzaaux buoz naaiv. Mangc gaax ziepc mienh wuom, duqv maaih norm gengx ndoqv zaah wuom daaih ziepc nzaaux buoz naaiv. Norm gengx ndoqv naaiv mbuo taux ngorc gorn wuov gorngv mv benx yiem nor liuz aengx biux nyuoz go gorngv nzengc mbuo taux yie naaiv daaih oc, yie ngorc gorn naaiv daaih oc. Ziux nzengc mienh lorqc, meih duqv klov maah. Mangc gaax naaiv, jai caux ba'ndoqv gaax, ziqv nzoih naaiv mienh nor. Yie cingx jaa maaih fietv nduov, daaih im. Mv caeng kuv jiex hov, mv caeng naaiv daaih wuov ziex nyungc yaac zouv laih lorqc zorc. Zuqc nyaam mbuo ih hnoi caux jienv mbuo daaih, mangc gaax cengx weiv. Cengx zong jiex, nduov cengx weiv dorh mbiauz daaih bun caux jienv zong, zoux mbiauz laapv kuv dingc. Daaih mbuo ih hnoi yie zoux laapv. Kuv dingc loh, mbuo gaax ih hnoi mbuo muoz-doic. Mbuo nyei guoqv mienh muoz-doic haaix dauh buatc liuz naaiv nqungh nzuonx nor, nzuonx daaih lorz yie mbuo deix caux jienv nor muoz dingc aqv. Mangc gaax, nitv youz mienh gox mienh zungv zuqc caux jienv mbuo daaih, mbuo zuqc daaih oc. Mbuo haaix dauh muoz-doic daaih liuz naaiv se zuqc buatc liuz naaiv mbuo daaih oc. Mangc gaax ndau, nduov nitv nziex. Gaax douz ndongc naaiv sioux ninh zuqc yie naaiv tengx mbuo caux betv yie naaiv. Nduov, ziqv jai ziqv mbiauz mangc gaax naaiv maah. Taaih yie nzuqc, mbuo muangx taaih yie nzuqc. Gaax, jaa fiev jiex mbu'daaih. Liuz siqv deix mborqv fiev ciqv deix, cingx fiev ciqv deix kuov. Ga'naaiv. Mv deix yie biauv daaih loz-hnaangx, maiv kam, maiv kam biouv zaangv muoc. Maaih ndaangc fim. Mienh naaic butv dingv nyei oc. Gaax yie mbuo beiv jienv mbiauz, yaac nduov buov maah, nduov ba'ndoqv, maaih jai. Yunh gueix gorx mv bung wuov naaiv, yunh gueix gorx liuz mv dauh ni, meih heuc hnyouv cengx weiv, meih heuc hnyouv. Cengx cong weiv oc. Mv dauh ni. Yie domh mienh mbuox Zanc Bouv, yie mbuox Diepc Orn. Muoz-doic aac, caux yie mbuo yietc hnaangx oc. Ih hnoi mbuo muoz-doic buatc liuz yietc zungv nzuonx daaih nziaauc, yie mbuo mv baac hnamv mbuo muoz-doic nyei, taux daaih yietc zungv caux jienv mienh camv houc jienv yietc zungv yietc hnaangx. A'hneiv oc, laengz zingh oc, dauh dauh buatc liuz dauh dauh baengh orn oc, dauh dauh maaih fing maaih songv oc. Dauh dauh nyei dih hnoi nzuonx daaih nziaauc. Baac meih heuc haaix nyungc aac? Meih mbuox heuc haaix nyungc? Baac Jien, Baac Jien oc, mbuo daaih tong jienv mbuo Baac Jien. Mbuo duqv laengz zingh camv oc, baengh orn nyei oc. Mbuo zuov daaih hnamv taux laengz zingh camv. Mv dauh ni naaic ni? Heuc Naaiv Zoih. Sux ni? Mbuo heuc Yauh. Mbuo Domh Naauh Zoih. Mbuo Domh Naauh Zoih. Mbuo Zoih. Bungx jienv nzung. Mv dauh ni, cingx jaa meih heuc nyungc? Mv dauh naaiv Mungv Sing mienh oc, mv zeiz ndau mienh oc. Mv dauh ni, A'kaeqv nyungc? Mienh mbuox. Yungh gueix gorx naaiv mbuo haaix dauh caqv zieqv duqv nyei. Mv dauh nyei nziex heuc nyungc? Yie heuc Guei Yunh. O, ziux liuz mv gaengh ziux liuz mbuo laih hnaangx naaiv. Mangc gaax muoz-doic aac, haaix nyungc yaac maaih mangc gaax oc. Cin nzangc laih coix ga'naaiv, cin nzangc aqv, ga'naaiv samv jiex aqv. A'betv mbuo mingh gaeqv duqv, a'betv jien mbuo gaeqv duqv nyaac juotv camv camv caux njiec zouv mangc gaax haaix nyungc maaih nzoih nzengc. Hnangv mbuo Janx-Kaeqv gorngv nor, cingx cai baac jorx nyungc loh. Weic biouv naaiv, weic biouv yaac maaih. Mv dauh ziepc mienh heuc haaix nyungc? Mv dauh meih heuc Betv haaix nyungc aac? Su nyaav meih heuc haaix nyungc? Yie heuc Ceng Liemh. Ceng aac, meih heuc haaix nyungc? Meih mbuox heuc haaix nyungc? Gorngv nzoih mbuox nzengc muoz. Naaiv ceng cong lorqc, yie gorngv mbuox ninh, gorngv aqv. Naaiv aa Faam aah, meih heuc haaix nyungc, gorngv dangh mbuox jienv naaiv. Mbuox daaih heuc aa Faam naaiv. Meih yiem haaix aqv? Mangc gorngv mienh hiuv aqv. Yie heuc Maiv Keix oc. Naaiv aa Faam Ciang yie heuc Maiv Keix. Mv dauh ni? Mv dauh heuc Naaiv Ciang oc. Yie heuc Maiv Keix oc. Ni mv dauh ni? Gaav heuc gorngv dangh mbuo nyei mbuox. Yie jaa gorngv niaa, yie Betv Jien niaa, yie heuc Maiv Keix niaa. Mv dauh ni cingx jaa? Yie heuc Naaiv Buv oc. Meih yiem haaix? Yie Maiv Keix. Mv dauh nyei Naaiv Nyaam nyei gux. Mv dauh sieqv ni heuc haaix nyungc? Meih haaix nyungc? Meih Louc. Yie daaih yie haaix yaac duqv nyei. Mv dauh ni? Meih haaix nyungc? Gorngv tauv hmien mangc mienh maah. Tauv hmien mangc mienh. Daaih mbuo daaih nyanc aqv. An jienv normh kuv jiex ndaang jiex. Nyei zinh jaa caux ninh mbuo zueiz jienv naaiv naaiv. Mangc gaax, haaix nyungc coix yaac maaih oc. Ba'datc im, tauv gaeng, mangc gaax nyei juotv caux mbiauz zouv, mueiz biouv. Nduov mv deix naaiv mbiauz sen oc, gaax haaix nyungc maaih nzoih, jei caux mbiauz zouv haaix nyungc maaih nzoih, gaax luoqc luoqc nyei mbuo mienh muoz.